Songon on pe ulos panggomgom di pamuhai ni ulaonta di bagasan tingki on. Saput. Na jolo bapaknami ma na pasahathon aek ni unte tu ibeberena. Hami ma i angka ianakhonna sonari manggohi paradaton naung dipasahat turiturian parningotan di hami angka pinomparna. Alani di tingki on pe baenonnami ma turiturian parningotan marhite ulos pansamot. Ulos saput. Pasahatonnami ma ulos saput di bagasan tingki on tu berenami. Asa tutu maminta tangiang hita tu Amanta na martua Debata dipasingkop hombar tu asi dohot lomo ni rohana. Nang songon i hamu angka pomparan ni berenami on. Na marsikola dilean ma bisuk. Na mangalului ulaon di parkarejoan dilean Tuhan ma parsaoran di bagasan dame dohot las ni roha. Asa tong dapotmuna na jumpang, dapot na niluluan. Songon i angka na so marhasohotan dope. Asi ma roha ni Tuhan, dipatudu ma angka oroan na patut jala na olo marsipaolooloan tu hamuna saluhutna tu angka ari na naeng ro. Di tingki on hupasahat hami ma saput na uli, saput na denggan, asa saput angka tangiang i marhite parpunguanta di bagasan tingki on dipasingkop i Tuhanta hombar tu asi dohot lomo ni rohana. Pasahat tulang, pasahat tulang. Tarik, tarik ulos na. Sini. Buka jo, buka jo, Jang. Terbalik tidak? Jadi lebat no buka. Asal terbalik tidak? Geser, le, geser, le. Le, geser mundur, le. Pas, le. Oke, pas. Iya. Tangan baik. Torus tu ginjang. Torus, torus. Torus. Asa i songon i palua i son. Iya, torus. Iya. Sanalah dulu, Pung. Saput ma na uli di partangkok ni ari. Di bagasan manogot ni ari on di hamu saluhutna. Di angka pudian ni laenami, berenami di bagasan tingki on. Di angka hata hagabe, hata pasu, annon pe hupasahat hami di tonga ni alamanmuna. Sidok boti ma. Di na marsiala di na marujung ngolu amangborunami. Sahat tonga-tonga ni bagasmu. Na dohot do tong hami marhagot ni roha di parsarimatuaon ni amangborunami on. Jadi songon i ma tong di ho namboru, ito. Dison ro do hami hula-hulam pasahathon ulos sampe tua tu ho, i ma na mangkabaluhon amangborunami. Molo tung pe songon dope ulos na boi tarpasahat hami, so tung manarita namboruku da. Harus taboru da. Nama? Ias ma roham namboru ate. Parbalik. Ode parjolo. Ode parjolo. Sian simanjujung, tor langsung ma tu abarana, kan? Ode parjolo, ode parjolo. Iya. Sampe tu. Iya. Nah, kalau dibuka biar nong. Jolo. Ente jolo. Iya, songon na mangulosi ma hamu. Iya, terus tu, Bang, putar. Tujuh koma jolo. Jolo, simanjujung, tor paturu tu tor. Paturu ma tu abarana. Tujuh sampe ma abarana. Tujuh sampe. Olo. Iya. Iya. Nga boi be, nga, nga. hula-hulam. Unang tu mate kuna boru da. Karena godang ngai dope angka lae nami na laos sipagodang-godangkononmu. Jadi songon i ma tong di hamu angka lae nami, di iboto nami, sotik sidohonon nami te sian tulangmuna. Molo na paborhathon sada na tua-tua di pudina do idaonna te. Marpangidoan hami sian tulangmuna, sada rohamuna te. Alana adong do hata na matua na mandok, binuat hau toras baen sopo di balian, na burju marnatoras ingkon dapot parsaulian. Di pangidoan nami sian tulangmuna marga Nababan, sada rohamuna te. Unang marsibali-balian. Songon i ma ate, ini ma sidohononmu. Songon i ma amangboru. Molo pe hata pasu-pasu na boi ma tambaon nami di alamanmu. Ma di hamu amangboru nami marga Sihombing. Di naung tapatupa, jala singkop tapatupa di bagasan tingki on parmompoon. Alani, martangiang ma hita tu Amanta na martua Debata asa marhite parpunguanta di bagasan tingki on, dipasingkop i tu hita ganup marsada-sada hombar tu asi dohot lomo ni rohana. Di angka hata na uli, pinta tangiang nami tu Amanta na martua Debata, di manogot ni ari on, asa sahat songon nidokkon ni na tua-tua ma pasahaton nami. Asa horbo sitingko tanduk sisapang na ualu marbutuha malilik marmata mangalu-alu ma tong di hauma di manggagat di alaman marngalu-ngalu. Hata na uli poda naung hupasahat hami, tulang dohot hula-hula. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Sahat ma solu sahat di bengkel nunga sahat tu parmompoon di bagasan tingki on. Luhutna ma hita sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sidok boti ma hupasahat hami ma tu hamu. Pasahat roha nami tu Amanta na martua Debata. I ma marsiala naung singkop nangkaningan i amanami mompo tu ruma-ruma na imbaru na so pinungka ni tanganna. Anggiat ma angka tulang, angka di tangiangmuna, mompo ma na uli, mompo parhorasan, mompo nang panggabean di hami saluhutna pomparanna, tarlumobi angka anggingkon saluhutna. Tulang na burju, nunga taruli be hami angka di pasu-pasu na pinasahatmuna. Las roha nami. Pas do songon na nidokna nangkaningan i. Anggo angka manggohi pasu-pasu na gohian na tong tambamuna di alaman ate, tulang na burju ate. Jadi molo tung pe holan hata mauliate pada saat mompo damang tu inganan parsatongkinan i, ke tu ruma-ruma na imbaru on. Asa dohonon nami ma tong songon hata ni natuatua, asa juma ni sampulu pitu ma tu juma ni sampulu ualu. Hata pasu, hata gabe na pasahatmuna tu hami. Ampon nami ma martonga ni jabu. Sahat solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga be sahat damang tu ruma-rumana. Sai sahat ma hita saluhutna tu parhorasan. Mauliate ma, mauliate ma. Mauliate ma Tuhan, di asi dohot holong ni roham na mangiring-iring mangaramoti hami, boi hami marhahipason sian inganan nami na marragam i. Marpungu hami marparsaoran di bagasan tingki on, paborhathon amanami sian tonga-tonga ni parsaoran nami di bagasan manogot ni ari on. Alani Tuhan, tu Ho do pasahaton nami saluhutna. Di angka sangkap nami, asa tongtong sangkapmuna saut di tonga-tonga ni ngolu nami. Tuhan, di na mamungka, di na mangujungi paradaton ni parsaoran nami, parhitean di Tuhan, laho pasahathon pangidoan nami tu adopanmu. Asa tongtong martinangi marpidai di Ho Tuhan, di angka pinta pangidoan nami na hurang singkop dope tu hami ganup marsada-sada. Alani Tuhan, di angka dongan nami nang sisolhot, na so boi dope sahat tu tonga ni alaman ni amangboru nami di bagasan tingki on. Iring-iring, ramoti nasida di pardalanan asa tongtong boi rap paborhathon hami marhite tangiang nami tu adopanmu. Tuhan, di angka di ari on Tuhan, tu Ho do pasahaton nami asa tongtong paimbaruonmu na uda pangalambohi sian pogu ni alaman ni amangboru nami. Boi hami marlas ni roha laho mamuji pasangap goarmu na badia i marhite parsaoran paradatan nami. Alani Tuhan, Ho ma na pasingkophon saluhutna di angka pangidoan nami marhite tangiang, rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho na mamungka harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Shalom, horas ma di hita saluhutna. Selamat jalan lah, Pak. Ini mungkin yang terbaik untuk Bapak. Siap, makasih, Bapak. Suami gelleng on. Dia pe mangaranto. Mangoransi ma salam, Bapak. Oh, mana, Don? Oh, iya. Di bawah, ya? Biar ada nanti tutup. Dari atas. Di bawah deh, bawah. Jalan, Bapak. Sehat-sehat ma hami. Boleh, ayo, jangan lupa. Kenang-kenangan. Sepasang saja, sepasang saja. Syaratnya aja. Jang ini. Ada yang mau make lu, ha? Ben ma hata lae otik. Selamat jalan. Baju wajibnya. Mana baju kesayangannya? Bapak. Wih, yang banyak lah itu, udah itu. Kalau udah cium keningnya. Gua udah mau pegang dulu. Kenang-kenangan. Iya, oke. Nggak ada sepatu yang lain. Pak, selamat jalan ma ate, Pak. Udah, nanti di sana ada. Jangan sampai ada pe bereng Bapak di tingki rumah sakit, Pak, Pak. Nggak usah menyesal dia dari sini, Pak. Nah, jadi ma Bapak ate, sehat-sehat ma angka gelleng-gelleng di telepon. Di sana ate, Pak. Cium kening ompung itu. Udah itu. Cium ompung itu. Kuat ben suarami. Tarbege. Pak, selamat jalan ya, Pak. Bapakku nggak bisa, Pak, tunggu aku. Aku bingung balik aku, Pak. Selamat jalan ya, Pak. Doakan kami ya, Pak. Pak, nggak ada lagi yang bisa, Pak, ya. Aku bilang, Pak, udah sehat ya Bapak di sana, udah sembuh sakit Bapak. Udah senang ya Bapak di surga kan, Pak, ya. Selamat jalan lah, Pak, sama Bapak ya, selamat tinggal di kami ya, Pak. Sekalian apa? Iya, itu dia. Inilah yang terbaik untukmu ya, itu ya. Ini jawaban Tuhan dalam doaku. Selamat jalan ya, itu. Selamat jalan, itu. Yuk. Selamat jalan ya, Tulang, ya. Makasih untuk semua. Bilangnya, bilangnya di depan. Iya, foto. Ambil foto, fotonya di bawah. Wah, kalau kamu lompat dong. Keretanya di sana.